Salama' melambi' lako kita sola nasang, sitammuki' lan Rehat Harian Toraya tanggala' 5 bulan 2 taun 2024. Apa dolo jomai la tapogau' tu jona pengkarangan allo iate, melo ke tabasa tu kadanNa Puang Matua, ullendu' sura' madatunna, apa dolo jomai ta massambayang. Ambe' Puang mamase lan kadatuan suruga, saekanni tukku dio olomi, umpomadiongan penaangki, belanna iatu mamasemi tontong kisa'ding siapayan lako mintu' kami taummi. Na totemo la kibasa sangtan kada peada' lan mai sura' madatummi, marannukanni mipassakekan sola nasang. Na iatu kadammi la kibasa sia la kinannungan, ma'din la mangalainan lan mata penaa pantasi misa'ki. Iamote tu passambayangki, o Puang, umpotete sanganNa Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Iatu la mendadi pa'basanta lan melambi' totemo, iamotu Penggauranna Rasulu', pasala' 15, aya' 36 sae lako aya' ma'pen-41. Ba'tu Kisah Rasul 15 ayat 36 sampai ayatnya yang ke-41. Nakua te kada. Ba'tu pirang-pirang allo undinna to, nakuami Paulus lako Barnabas, "Talao pole o untollongi tu mai to menturu' dio lu mintu' tu tondok mangkamo tanii umpa'peissanan kadanNa Puang, ba'tu ma'patumbami katorroanna." Diongmi penaanna Barnabas la ussolan dukai tu Yohanes diganti Markus. Apa nasanga Paulus, tae' namelo ke nasolanni tu to mangkamo untampei sola duai dio Pamfilia. Tae' namale sola umpogau'i tu pengkarangan iato. Bu'tumi kasisalan kapua naurunganni sisarak. Nasolanmi Barnabas tu Markus, namale massombaran lako Siprus. Apa iatu Paulus, Silas ia napilei anna male tonna mangka ussorongi tu to sangiuluran lako pa'kamaseanNa Puang. Naola lendu'mi tu tana Siria sia Kilikia, anna pabatta'i tu penaanna mintu' kombongan. Rampo inde mato tu pa'basanta. Na iatu la mendadi pa'nannungan lan melambi' totemo, iamotu nakua, kamisaran lan Puang, persatuan dalam Tuhan. Nenne' bang dadi lan katuoanta to ma'patongan lako Yesu Kristus tu diona a'gan tang dianga'. Belanna pantan sipa' tu ma'rupa tau, ondong pole'opi lan pa'lakna Puang. Inang madada' bang bu'tu tu diona kasisalan. Den tau belanna pa'poraian kale namorai umpamisa' pa'inaan. Den duka belanna katonganan napokada kassara' tassu'na na pamo'don penaanna to urrangi. Ia dukamoto namadomi' bang rosso inaa tu susinna to. Umbamora la dikua umbilang lako kita to ma'patongan tu inang tu inaa to? Iatu kada nenne' sun dipudukna tau, Iamotu elo'na bangmo ia naposara'i tu nasanganna penaanna. Denraka tala diperangi ke kita ma'kada? Iamoto tu ulelean bu'tu ke denni tu a'gan susinna. Lan pa'basanta tadikua tu kasisalan kapua lako taunna Puang diona Barnabas sola Paulus, belanna silenda pa'tangngaran. Kasisalan iato umpabu'tu kasisarakan unnola lalan. Moiraka nasisarak unnola lalan, apa iatu natoe manda' sia napa'pangadaran ia manna tu diona kadanna Puang. Pada umpatale karewa kasalamaranna Puang Matua. Moiraka naden kasisalan tu diona lalanna Paulus na Barnabas, apa male pole'omi sola belanna la male umpatale kareba kaparannuan lako bangsa non Yahudi. Tang la naangga'i tu diona kasisalan, apa belanna kareba kaparannuan tu lan la nasearan anna ma'din tontong umpa'misa pa'inaan lan Puang. Lako kita taunna Puang, inang lendu' ia marawana tu tang marawa tu umpokada katonganan, den tu ullendu'i kasisalan. Apa dipatokan kumua Penaa Masallo' tu umpamisa'ki' lan pa'kaboro'na. Kasisengaran inang tontong den lan katuoanta. Apa iatu kamisaran la tontong dianga' belanna tae' senga'na tu dipakareban, iamotu kamarampasan lako mintu' panampana Puang. Amin. Rampo inde moto tu pa'nannunganta, maupa'ki' ke tontong itarangi tu kadanna Puang Matua, tatontong pogau'i lan mintu' allo katuoanta. To tala massambayang, tamassambayang. Kurre sumanga' o Puang, belanna mangkomokan mirondong te lambi-lambi totemo, sia mikampai sangbongi lendu'na. Pempole'omokan o Puang, kamaukuan ba'ru sia kaparannuan lambi-lambi iate. Ma'ondonganna iatu kadammi mangkamo kibasa sia kinannungan, dennopa nama'din la mangalainan lan mata penaangki massola nasang. Passakkimokan te lan melambi totemo, lan tingayoi tu ma'rupa-rupa pengkarangan mangka mipapatuangkanni. Ammi tontong rondongkanni, dennopa angki ma'din umpogau'i situru' lalan pa'poraiammi. Kurre sumanga' o Puang, marannukanni mitontong rondongkan te attu la kipatu lako. Dennopa kitontong lumingka lan kamarampasan sisola pa'patudu-tudunna Puang Penaa Masallo'mi. Tarimamokanni o Puang, belanna lan sanganna Puang Yesu kimassambayang. Amin.